2020 bisini final badaimung hai khe tabukni haphang thwngrwng bodolrokni kaisano naharmung ADC chongmario salbai agulini simi kami amchaio chengwi joto amchaino meeting misil kwcham bodol yakarwi kwtal bodol haplaimani kok chapmung pandarok khaimani. Abo hai kheno kwraksaro Mandwi amchai IWFT ni bwkhaktwi bwskangni ADC chongmario kwplai wngna bagwi bwrwi bodolno kwrak khaina bagwi salsani bagwi seminar panda songchajakha Mandwi amchaini khorang hornogo. Tini kok chaplaimani naharmung wngkha bwskangni salo IWFT ni bwkhaktwi rwsami twi lahar himbotor khaina bagwi kokchap panda songchajakha. Pandao kok narwkna thangtani IWFT ni tangphang kwrajwk Swapna Debbarma sakha, repeat, IWFT hasteo 34 motha songchajak tongo. Joto division no bwrwi bodolni bwkhaktwi rwsami twi lahar himbotor khaijaknai baksa baksa thairogo tabuk rwsami twino lahar himbotor khlaijagwi tongo. Abo hai kheno Mandwi amchaio bo rwsami twi lahar himbotor khainani bagwi IWFT ni bwkhaktwi salsani bagwi seminar khlaijakha. Pandao kok narwkna thangtani mothani tangphang kwrajwk Swapna Debbarma kokthumno sakha, bait. Borom gwnangjwkni mung tamo wngkha? Ang IWFT Central Committee ni GS Swapna Debbarma. Tini Mandai Division IWFT salsani seminar wngwi tongo, wngnani thangwi tongo. Tini salsani seminar wngnai. Tini o seminar bishes khai obono bwrwirokni twi kok sajaknai, tei chini bwskango chini Risami rally obono bishes khai obono twi sajaknai. Block chair rokno koijao, jai jai khe achuk rwnani bagwi, yang bwskang dikholo seat tongkho. Rally wngkha chini kaisa sara Tripura rajyo no Risami rally wngnai, sara division chini block chair rokno jai jai khe achuk rwnani bagwi, 34 ta division koijao, tai 34 ta division no chini rally wngnai. Rally chalok khainani bagwi bo bebostha khaidi, phat phat. Borom gwnang Sindhu Kona Jamatia, chini yang bwskango rally wngwi thangkha. Seat khali tongkho. Tabuk rally chengjagwi tongo. Chini block chair rokno koijao, oro tini decision nahanai borok tini Mandai division rok bo dino rally khlaijaknai, obono twino bishes khe salaijaknai. Bwskangni election ni preparation rokno bo hai wansuk? Bwskangni ADC election wngkha belai khe guruttopurno. O election no rwksawi no chini Risami rally bo chwng nongkhorwi tongo. Tamni hinmale bwskangni ADC election o IPFT no thangwi khomota achuknai, abo chwng chini biswas tongo. Tei chini demand hwnkha hwnkhe Tipraland, o Tipraland no hamjagwi no agugwi tongo. Ebong IWFT bo Tipraland ni choba o ongkhornani bagwi o Risami twi no changri khawi ongkhorlaijak. Election o bwrwi rokni wngwi khorok bwswk rok bachanani rok wansugwi tong? Abo to bwrwi rok to bachanai. Obo khai koita bachanai abo to chwng tabuk chwng abo saimaya kho. Chwngno IPFT bwswkta seat rino saimaya. Chwng to allied organization. Allied organization to seat rinai no. Eba Bidhan Sabha o chwng bachaliya. Tabuk ADC election o seat kwbang khai rina kok tongo. Hai phano borok bwswk ri chwng abo nai.